Premier acte du Cid de Corneille. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Le Cid de Corneille. La scène est à Séville. Premier acte. Scène première. Chimène, Elvire. Elvire, m'as-tu fait un rapport bien sincère? Ne déguises-tu rien de ce qu'a dit mon père? Tous mes sens à moi-même en sont encore charmés. Il estime Rodrigue autant que vous l'aimez. Et si je ne m'abuse à lire dans son âme, il vous commandera de répondre à sa flamme. Dis-moi donc, je te prie, une seconde fois, ce qui te fait juger qu'il approuve mon choix. Apprends-moi de nouveau quel espoir j'en dois prendre. Un si charmant discours ne se peut trop entendre. Tu ne peux trop promettre au feu de notre amour la douce liberté de se montrer au jour. Que t'a-t-il répondu sur la secrète brigue que font auprès de toi don Sanche et don Rodrigue? N'as-tu point trop fait voir quelle inégalité entre ces deux amants me penche d'un côté? Non, je peins votre cœur dans une indifférence qui n'enfle d'aucun d'eux ni détruit l'espérance, et sans les voir d'un œil trop sévère ou trop doux, attend l'ordre d'un père à choisir un époux. Ce respect la ravit, sa bouche et son visage, m'en ont donné sur leur indigne témoignage. Et puisque vous en faut encore faire un récit, voici d'eux et de vous ce qu'en hâte il m'a dit. Elle est dans le devoir, tous deux sont dignes d'elle, tous deux formés d'un sang noble, vaillant, fidèle, jeunes, mais qui font lire aisément dans leurs yeux l'éclatante vertu de leurs braves aïeux. Dont Rodrigue surtout n'a trait en son visage, qui d'un homme de cœur ne soit la haute image, et sort du maison si fécond d'un guerrier, qu'ils y prennent naissance au milieu des lauriers. La valeur de son père en son temps sont pareilles, tant qu'a duré sa force à passer pour merveille. Ses rides sur son front ont gravé ses exploits et nous disent encore ce qu'il fut autrefois. Je me promets du fils que j'ai vu du père, et ma fille en un mot peut l'aimer et me plaire. Il allait au conseil, dans l'heure qui pressait, à trancher ce discours qu'à peine y commençait, mais à ce peu de mots je crois que sa pensée, entre vos deux amants, n'est pas fort balancée. Le roi doit à son fils élire un gouverneur, et c'est lui que regarde un tel degré d'honneur. Ce choix n'est pas douteux, et sa rare vaillance ne peut souffrir qu'on craigne aucune concurrence, comme ses hauts exploits le rendent sans égal. Dans un espoir si juste il sera son rival, et puisque don Rodrigue a résolu son père, au sortir du conseil à proposer l'affaire, je vous laisse à juger s'il prendra bien son temps, et si tous vos désirs seront bientôt contents. Il semble toutefois que mon âme troublée refuse cette joie et s'en trouve accablée. Un moment donne au sort des visages divers, et dans ce grand bonheur je crains un grand revers. Vous verrez cette crainte heureusement déçue. Allons, quoi qu'il en soit, en attendre l'issue. Scène 2. L'infante, Léonore, un page. Page, allez avertir Chimène de ma part qu'aujourd'hui pour me voir elle attend un peu tard et que mon amitié se plaint de sa paresse. Le page rentre. Madame, chaque jour même désir vous presse, et dans son entretien, je vous vois chaque jour demander en quel point se trouve son amour. Ce n'est pas sans sujet, je l'ai presque forcée à recevoir les traits dont son âme est blessée. Elle aime don Rodrigue et le tient de ma main, et par moi don Rodrigue a vaincu son dédain. Ainsi, de ses amants ayant formé les chaînes, je dois prendre intérêt à voir finir leur peine. Madame, toutefois parmi leurs bons succès, vous montrez un chagrin qui va jusqu'à l'excès. Cet amour, qui tous deux le comble d'allégresse, fait-il de ce grand coup la profonde tristesse, et ce grand intérêt que vous prenez pour eux, vous rend-il malheureuse alors qu'ils sont heureux? Mais je vais trop avant et deviens indiscrète. Ma tristesse redouble à la tenir secrète. Écoute, écoute enfin comme j'ai combattu. Écoute quels assauts bravent encore ma vertu. L'amour est un tyran qui n'épargne personne. Ce jeune cavalier, cet amant que je donne, je l'aime. Vous l'aimez? Mets la main sur mon cœur et vois comme il se trouble au nom de son vainqueur, comme il se reconnaît. Pardonnez-moi, madame, si je sors du respect pour blâmer cette flamme.
Une grande princesse à ce point s'oublier que d'admettre en son cœur un simple cavalier. Et que dirait le roi? Que dirait la Castille? Vous souvient-il encore de qui vous êtes fille? Il m'en souvient si bien que j'épandrai mon sang avant que je m'abaisse à démentir mon rang. Je te répondrai bien que dans les belles âmes, le seul mérite a droit de produire des flammes. Et si ma passion cherchait à s'excuser, 1000 exemples fameux pourraient l'autoriser. Mais je n'en veux point suivre où ma gloire s'engage. La surprise des sens n'a pas point mon courage. Et je me dis toujours qu'étant fille de roi, tout autre qu'un monarque est indigne de moi. Quand je vis que mon cœur ne pouvait se défendre, moi-même je donnais ce que je n'osais prendre. Je mis, au lieu de moi, Chimène en ses liens, et j'allumai leur feu pour éteindre les miens. Ne t'étonne donc plus si mon âme gênée, avec impatience attend leur hyménée. Tu vois que mon repos en dépend aujourd'hui. Si l'amour vit d'espoir, il périt avec lui. C'est un feu qui s'éteint faute de nourriture, et malgré la rigueur de ma triste aventure, si Chimène a jamais Rodrigue pour mari, mon espérance est morte et mon esprit guéri. Je souffre cependant d'un tourment incroyable. Jusques à cet hymen Rodrigue m'est aimable. Je travaille à le perdre et le perds à regret. Et de là prend son cours mon déplaisir secret. Je vois avec chagrin que l'amour me contraigne à pousser des soupirs pour ce que je dédaigne. Je sens en deux parties mon esprit divisé. Si mon courage est haut, mon cœur est embrasé. Cet hymen m'est fatal, je le crains et souhaite. Je n'ose en espérer qu'une joie imparfaite. Ma gloire et mon amour ont pour moi tant d'appât que je meurs s'il s'achève ou ne s'achève pas. Madame, après cela je n'ai rien à vous dire, sinon que de vos mots avec vous je soupire. Je vous blâmais tantôt, je vous plains à présent, mais puisque dans un mal si doux et si cuisant, votre vertu combat et son charme et sa force, on épouse l'assaut, on rejette l'amorce, elle rendra le calme à vos esprits flottants. Esprit donc tout d'elle, et du secours du temps. Esprit tout du ciel, il a trop de justice pour laisser la vertu dans un si long supplice. Ma plus douce espérance est de perdre l'espoir. Par vos commandements, Chimène vient vous voir. À Léonore. Allez l'entretenir en cette galerie. Voulez-vous demeurer dedans la rêverie? Non, je veux seulement, malgré mon déplaisir, remettre mon visage un peu plus à loisir. Je vous suis. Juste ciel, d'où j'attends mon remède, mais enfin quelque borne au mal qui me possède, assure mon repos, assure mon honneur. Dans le bonheur d'autrui je cherche mon bonheur. Cet hyménée à trois également importe, rend son effet plus prompt ou mon âme plus forte. D'un lien conjugal joindre ces deux amants, c'est briser tous mes fers et finir mes tourments. Mais je tarde un peu trop. Allons trouver Chimène, et par son entretien soulager notre peine. Scène 3. Le comte, Don Diègue. Enfin vous l'emportez, et la faveur du roi vous élève en un rang qui n'était dû qu'à moi. Il vous fait gouverneur du prince de Castille. Cette marque d'honneur qu'il met dans ma famille montre à tous qu'il est juste et fait connaître assez qu'il sait récompenser les services passés. Pour grands que soient les rois, ils sont ce que nous sommes. Ils peuvent se tromper comme les autres hommes. Et ce choix sert de preuve à tous les courtisans qu'ils savent mal payer les services présents. Ne parlons plus d'un choix dont votre esprit s'irrite. La faveur l'a pu faire autant que le mérite. Mais on doit ce respect au pouvoir absolu de n'examiner rien quand un roi l'a voulu. À l'honneur qu'il m'a fait, ajoutez-en un autre. Joignons d'un sacré nœud ma maison à la vôtre. Vous n'avez qu'une fille et moi, je n'ai qu'un fils. Leur hymen nous peut rendre à jamais plus qu'amis. Faites-nous cette grâce et l'acceptez pour genre. À des partis plus hauts ce beau fils doit prétendre, et le nouvel éclat de votre dignité lui doit enfler le cœur d'une autre vanité. Exercez-la, monsieur,
et gouverner le prince. Montrez-lui comme il faut régir une province, faire retrembler partout les peuples sous la loi, remplir les bons d'amour et les méchants d'effroi. Joignez à ses vertus celles d'un capitaine, montrez-lui comme il faut s'endurcir à la peine, dans le métier de Mars se rendre sans égal, passer les jours entiers et les nuits à cheval, reposer tout armé, forcer une muraille, et ne devoir qu'à soi le gain d'une bataille. Instruisez-le d'exemple et rendez-le parfait, expliquant à ses yeux vos leçons par les faits. Pour s'instruire d'exemple en dépit de l'envie, il lira seulement l'histoire de ma vie. Là, dans un long tissu de belles actions, il verra comme il faut dompter des nations, attaquer une place, ordonner une armée et, sur de grands exploits, bâtir sa renommée. Les exemples vivants sont d'un autre pouvoir. Un prince dans un livre apprend mal son devoir. Et qu'a fait après tout ce grand nombre d'années que ne puisse égaler une de mes journées? Si vous fûtes vaillant, je le suis aujourd'hui, et ce bras du royaume est le plus ferme appui. Grenade et l'Aragon tremblent quand ce fer brille, mon nom sert de rempart à toute la Castille. Sans moi vous passeriez bientôt sous d'autres lois, et vous auriez bientôt vos ennemis pour rois. Chaque jour, chaque instant, pour rehausser ma gloire, mes lauriers sur lauriers, victoire sur victoire. Le prince à mes côtés ferait dans les combats l'essai de son courage à l'ombre de mon bras. Il apprendrait à vaincre en me regardant faire, et pour répondre en hâte à son grand caractère, il verrait... Je le sais. Vous servez bien le roi. Je vous ai vu combattre et commander sous moi. Quand l'âge, dans mes nerfs, a fait couler sa glace, votre rare valeur a bien rempli ma place. Enfin, pour épargner les discours superflus, vous êtes aujourd'hui ce qu'autrefois je fus. Vous voyez toutefois qu'en cette concurrence, un monarque, entre nous, mais quelques différences. Ce que je méritais, vous l'avez emporté. Qui l'a gagné sur vous l'avait mieux mérité. Qui peut mieux l'exercer en est bien le plus digne. En être refusé n'en est pas un bon signe. Vous l'avez eu par brigue, étant vieux courtisan. L'éclat de mes hauts faits fut mon seul partisan. Parlons-en mieux, le roi fait honneur à votre âge. Le roi, quand il en fait, le mesure au courage. Et par là cet honneur n'était dû qu'à mon bras. Qui n'a pu l'obtenir ne le méritait pas. Ne le méritez pas, moi. Vous. Ton impudence, téméraire vieillard, aura sa récompense. Il lui donne un soufflet. Achève et prends ma vie après un tel affront. Le premier dont ma race ait vu rougir le front. Et que penses-tu faire avec tant de faiblesse? Oh Dieu, ma force usée en ce besoin me laisse. Ton épée est à moi, mais tu serais trop vain si ce honteux trophée avait chargé ma main. Adieu, fais lire au prince, en dépit de l'envie, pour son instruction l'histoire de ta vie. D'un insolent discours, ce juste châtiment ne lui servira pas d'un petit ornement. Scène 4, Don Diègue. Ô rage, ô désespoir, ô vieillesse ennemie, n'ai-je donc tant vécu que pour cette infamie, et ne suis-je blanchi dans les travaux guerriers que pour voir en un jour flétrir tant de lauriers? Mon bras, qu'avec respect toute l'Espagne admire, mon bras qui tant de fois a sauvé cet empire, tant de fois affermi le trône de son roi. Trahis donc ma querelle, et ne fais rien pour moi. Oh, cruel souvenir de ma gloire passée, œuvre de tant de jours, en un jour effacée, nouvelle dignité fatale à mon bonheur, précipice élevé d'où tombe mon honneur.
Faut-il, de votre éclat, voir triompher le comte et mourir sans vengeance? Ou vivre dans la honte? Comte, sois de mon prince à présent gouverneur. Ce haut rang n'admet point un homme sans honneur, et ton jaloux orgueil, par cet affront insigne, malgré le choix du roi, m'en a su rendre indigne. Et toi, de mes exploits, glorieux instrument, mais d'un corps tout de glace inutile ornement, fer, jadis tant à craindre, et qui dans cette offense m'a servi de parade et non pas de défense, va, quitte désormais le dernier des humains, passe pour me venger en de meilleures mains. Scène 5. Don Diègue, Don Rodrigue. Rodrigue, as-tu du cœur? Tout autre que mon père l'éprouverait sur l'heure. Agréable colère, digne ressentiment, ma douleur bien doux. Je reconnais mon sang à ce noble courroux, ma jeunesse revit en cette ardeur si prompte. Viens, mon fils, viens, mon sang, viens réparer ma honte, viens me venger. De quoi? D'un affront si cruel qu'à l'honneur de tous deux il porte un coup mortel, d'un soufflet. L'insolent en eût perdu la vie, mais mon âge a trompé ma généreuse envie. Et ce fer, que mon bras ne veut plus soutenir, je le remets au tien, pour venger et punir. Va, contre un arrogant, éprouver ton courage. Ce n'est que dans le sang qu'on lave un tel outrage. Meurs, ou tue. Au surplus, pour ne te point flatter, je te donne à combattre un homme à redouter. Je l'ai vu, tout couvert de sang et de poussière, porter partout l'effroi dans une armée entière. J'ai vu par sa valeur 100 escadrons rompus, et pourtant dire encore quelque chose de plus. Plus que brave soldat, plus que grand capitaine, c'est... De grâce, achevez. Le père de Chimène Le... ne réplique point. Je connais ton amour. Mais qui peut vivre infâme est indigne du jour. Plus l'offenseur est cher, et plus grande est l'offense. Enfin, tu sais l'affront, et tu tiens la vengeance. Je ne te dis plus rien. Venge-moi, venge-toi, montre-toi digne fils d'un père tel que moi, accablé des malheurs où le destin me range. Je vais les déplorer. Va, cours, vole, et nous venge. Scène 6. Don Rodrigue. Percé jusques au fond du cœur, d'une atteinte imprévue aussi bien que mortelle, misérable vengeur d'une juste querelle, et malheureux objet d'une injuste rigueur, je demeure immobile, et mon âme abattue cède au coup qui me tue. Si près de voir mon feu récompensé, ô Dieu, l'étrange peine, en cet affront, mon père est l'offensé, et l'offenseur, le père de Chimène. Que je sens de rudes combats, contre mon propre honneur, mon amour s'intéresse. Il faut venger un père et perdre une maîtresse. L'un m'anime le cœur, l'autre retient mon bras, réduit au triste choix, ou de trahir ma flamme, ou de vivre en infâme.
Des deux côtés, mon mal est infini. Ô Dieu, l'étrange peine, faut-il laisser un affront impuni? Faut-il punir le père de Chimène? Père, maîtresse, honneur, amour, noble et dure contrainte, aimable tyrannie, tous mes plaisirs sont morts, ou ma gloire ternie. L'un me rend malheureux, l'autre indigne du jour. Cher et cruel espoir d'une âme généreuse, mais ensemble amoureuse, digne ennemi de mon plus grand bonheur, fer qui cause ma peine. M'es-tu donné pour venger mon honneur? M'es-tu donné pour perdre ma Chimène? Il vaut mieux courir au trépas. Je dois à ma maîtresse aussi bien qu'à mon père. J'attire en me vengeant sa haine et sa colère. J'attire ses mépris en ne me vengeant pas. À mon plus doux espoir, l'un me rend infidèle et l'autre indigne d'elle. Mon mal augmente à le vouloir guérir, tout redouble ma peine. Allons, mon âme, et puisqu'il faut mourir, mourons du moins sans offenser Chimène. Mourir sans tirer ma raison, rechercher un trépas si mortel à ma gloire, endurer que l'Espagne impute à ma mémoire d'avoir mal soutenu l'honneur de ma maison, respecter un amour dont mon âme égarée voit la perte assurée. N'écoutons plus ce penser suborneur qui ne sert qu'à ma peine. Allons, mon bras, sauvons du moins l'honneur, puisqu'après tout, il faut perdre Chimène. Oui, mon esprit s'était déçu. Je dois tout à mon père avant qu'à ma maîtresse. Que je meure au combat ou meure de tristesse. Je rendrai mon sang pur comme je l'ai reçu. Je m'accuse déjà de trop de négligence. Courons à la vengeance. Et tout honteux d'avoir tant balancé, ne soyons plus en peine. Puisqu'aujourd'hui mon père est l'offensé, si l'offenseur est père de Chimène. Fin du premier acte. Deuxième acte du Cid de Corneille. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Le Cid de Corneille. Deuxième acte. Scène première. Don Arias, le comte. Je l'avoue, entre nous, mon sang un peu trop chaud. C'est trop ému d'un mot et la portée trop haut. Mais puisque c'en est fait, le coup est sans remède. Qu'aux volontés du roi ce grand courage cède. Il y prend grande part, et son cœur irrité agira contre vous de pleine autorité. Aussi vous n'avez point de valable défense. Le rang de l'offensé, la grandeur de l'offense, demandent des devoirs et des soumissions qui passent le commun des satisfactions. Le roi peut à son gré disposer de ma vie. De trop d'emportement, votre faute est suivie. Le roi vous aime encore, apaisez son courroux. Il a dit « Je le veux ». Désobéirez-vous? Monsieur, pour conserver tout ce que j'ai d'estime, désobéir un peu n'est pas un si grand crime. Et quelque grand qu'il soit, mes services présents, pour le faire abolir, sont plus que suffisants. Quoi qu'on fasse d'illustre et de considérable, jamais à son sujet un roi n'est redevable.
Vous vous flattez beaucoup, et vous devez savoir que qui sert bien son roi ne fait que son devoir. Vous vous perdrez, monsieur, sur cette confiance. Je ne vous en croirai qu'après l'expérience. Vous devez redouter la puissance d'un roi. Un jour seul ne perd pas un homme tel que moi. Que toute sa grandeur s'arme pour mon supplice, tout l'État périra s'il faut que je périsse. Quoi? Vous craignez si peu le pouvoir souverain? D'un sceptre qui sans moi tomberait de sa main. Il a trop d'intérêt lui-même en ma personne, et ma tête en tombant ferait choir sa couronne. Souffrez que la raison remette vos esprits. Prenez un bon conseil. Le conseil en est pris. Que lui dirai-je enfin? Je lui dois rendre compte. Que je ne puis du tout consentir à ma honte. Mais songez que les rois veulent être absolus. Le sort en est jeté, monsieur, n'en parlons plus. Adieu donc, puisqu'en vain je tâche à vous résoudre. Avec tous vos lauriers, craignez encore le foudre. Je l'attendrai sans peur. Mais non pas sans effet. Nous verrons donc par là Don Diego satisfait. Il est seul. Qui ne craint point la mort, ne craint point les menaces. J'ai le cœur au-dessus des plus fières disgrâces. Et l'on peut me réduire à vivre sans bonheur, mais non pas me résoudre à vivre sans honneur. Scène 2. Le comte, Don Rodrigue. À moi, comte, 2 mots. Parle. Ôte-moi d'un doute. Connais-tu bien Don Diego? Oui. Parlons bas. Écoute. Sais-tu que ce vieillard fut la même vertu, la vaillance et l'honneur de son temps, le sais-tu? Peut-être... Cette ardeur que dans les yeux je porte, sais-tu que c'est son sang? Le sais-tu? Que m'importe. À 4 pas d'ici, je te le fais savoir. Jeune présomptueux. Parle sans t'émouvoir. Je suis jeune, il est vrai, mais aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années. Te mesurer à moi, qui t'a rendu si vain, toi qu'on n'a jamais vu les armes à la main? Mes pareils à 2 fois ne se font point connaître, et pour leurs coups d'essai veulent des coups de maître. Sais-tu bien qui je suis? Oui, tout autre que moi, au seul bruit de ton nom pourrait trembler d'effroi. Les palmes dont je vois ta tête si couverte semblent porter écrit le destin de ma perte. J'attaque, en téméraire, un bras toujours vainqueur, mais j'aurai trop de force, ayant assez de cœur. À qui venge son père, il n'est rien d'impossible. Ton bras est invaincu, mais non pas invincible. Ce grand cœur qui paraît au discours que tu tiens, par tes yeux chaque jour se découvrait au mien. Et croyant voir en toi l'honneur de la Castille, mon âme avec plaisir te destinait ma fille. Je sais ta passion, et suis ravi de voir que tous ces mouvements cèdent à ton devoir, qu'ils n'ont point affaibli cette ardeur magnanime, que ta haute vertu répond à mon estime. Et que voulant pour gendre un cavalier parfait, je ne me trompais point au choix que j'avais fait. Mais je sens que pour toi ma pitié s'intéresse, j'admire ton courage et je plains ta jeunesse. Ne cherche point à faire un coup d'essai fatal, dispense ma valeur d'un combat inégal. Trop peu d'honneur pour moi suivrait cette victoire, à vaincre sans péril, on triomphe sans gloire. On te croirait toujours abattu sans effort, et j'aurais seulement le regret de ta mort. D'une indigne pitié ton audace est suivie, qui m'ose ôter l'honneur, craint de m'ôter la vie. Retire-toi d'ici. Marchons sans discourir. Es-tu si las de vivre? As-tu peur de mourir? Viens, tu fais ton devoir, et le fils dégénère qui survit un moment à l'honneur de son père. Scène 3. L'infante, Chimène, Léonore. Apaise, ma Chimène, apaise ta douleur. Fais agir ta constance en ce coup de malheur. Tu reverras le calme après ce faible orage. Ton bonheur n'est couvert que d'un peu de nuages, et tu n'as rien perdu pour le voir différer. Mon cœur outré d'ennui n'ose rien espérer. Un orage si prompt qui trouble une bonasse, d'un naufrage certain nous porte la menace. Je n'en saurais douter. Je péris dans le port. J'aimais, j'étais aimé, et nos pères d'accord. Et je vous en contais la charmante nouvelle,
Au malheureux moment qui naissait leur querelle, dont le récit fatal, sitôt qu'on vous l'a fait, d'une si douce atteinte a ruiné l'effet. Maudite ambition, détestable manie, dont les plus généreux souffrent la tyrannie, honneur impitoyable à mes plus chers désirs, que tu me vas coûter de pleurs et de soupirs. Tu n'as dans leur querelle aucun sujet de craindre. Un moment la fait naître, un moment va l'éteindre. Elle a fait trop de bruit pour ne pas s'accorder, puisque déjà le roi les veut accommoder. Et tu sais que mon âme a tes ennuis sensibles, pour en tarir la source y fera l'impossible. Les accommodements ne font rien en ce point. De si mortels affronts ne se réparent point. En vain on fait agir la force ou la prudence. Si l'on guérit le mal, ce n'est qu'en apparence. La haine que les cœurs conservent au-dedans nourrit des feux cachés, mais d'autant plus ardents. Le saint nœud qui joindra don Rodrigue et Chimène des pères ennemis dissipera la haine, et nous verrons bientôt votre amour le plus fort par un heureux hymen étouffer ce discord. Je le souhaite ainsi plus que je ne l'espère. Don Diègue est trop altier, et je connais mon père. Je sens couler des pleurs que je veux retenir. Le passé me tourmente, et je crains l'avenir. Que crains-tu? D'un vieillard l'impuissante faiblesse? Rodrigue a du courage. Il a trop de jeunesse. Les hommes valeureux le sont du premier coup. Tu ne dois pas pourtant le redouter beaucoup. Il est trop amoureux pour te vouloir déplaire, et 2 mots de ta bouche arrêtent sa colère. S'il ne m'obéit point, quel comble à mon ennui. Et s'il peut m'obéir, que dira-t-on de lui? Étant né ce qu'il est, souffrir un tel outrage? Soit qu'il cède ou résiste au feu qui me l'engage, mon esprit ne peut qu'être ou honteux ou confus de son trop de respect ou d'un juste refus. Chimène a l'âme haute, et quoiqu'intéressée, elle ne peut souffrir une basse pensée. Mais si jusques au jour de l'accommodement, je fais mon prisonnier de ce parfait amant, et que j'empêche ainsi l'effet de son courage, ton esprit amoureux n'aura-t-il point d'ombrage? Ah, madame, en ce cas je n'ai plus de soucis. Scène 4. L'infante, Chimène, Léonore, le page. Page, cherchez Rodrigue et l'amenez ici. Le comte de Gormas, c'est lui. Bon Dieu, je tremble. Parlez. De ce palais, ils sont sortis ensemble. Seuls? Seuls, et qui semblaient tout bas se quereller. Sans doute ils sont aux mains. Il n'en faut plus parler. Madame, pardonnez à cette promptitude. Scène 5. L'infante, Léonore. Hélas, que dans l'esprit je sens d'inquiétude. Je pleure ses malheurs, son amant me ravit, mon repos m'abandonne et ma flamme revit. Ce qui va séparer Rodrigue de Chimène fait renaître à la fois mon espoir et ma peine, et leur division que je vois à regret, dans mon esprit charmé jette un plaisir secret. Cette haute vertu qui règne dans votre âme, se rende-elle sitôt à cette lâche flamme? Ne la nomme point lâche à présent que chez moi, pompeuse et triomphante, elle me fait la loi. Porte-lui du respect, puisqu'elle m'est si chère. Ma vertu la combat, mais malgré moi, j'espère. Et d'un si fol espoir mon cœur mal défendu vole après un amant qui Chimène a perdu. Vous laissez choir ainsi ce glorieux courage, et la raison chez vous perd ainsi son usage? Ah, qu'avec peu d'effet on entend la raison, quand le cœur est atteint d'un si charmant poison. Et lorsque le malade aime sa maladie, qu'il a peine à souffrir que l'on y remédie. Votre espoir vous séduit, votre mal vous est doux, mais enfin ce Rodrigue est indigne de vous. Je ne le sais que trop, mais si ma vertu cède, apprends comme l'amour flatte un cœur qu'il possède. Si Rodrigue une fois sort vainqueur du combat, si dessous sa valeur ce grand guerrier s'abat, je puis en faire cas, je puis l'aimer sans honte. Que ne fera-t-il point s'il peut vaincre le comte? J'ose m'imaginer qu'à ses moindres exploits, les royaumes entiers tomberont sous ses lois, et mon amour flatteur déjà me persuade que je le vois assis au trône de Grenade, les morts subjugués trembler en l'adorant, l'Aragon recevoir ce nouveau conquérant, le Portugal se rendre, et ces nobles journées porter de la mer ses hautes destinées, du sang des Africains arroser ses lauriers. Enfin tout ce qu'on dit des plus fameux guerriers, je l'attends de Rodrigue après cette victoire, et fais de son amour un sujet de ma gloire. Mais madame, voyez où vous portez son bras, ensuite d'un combat qui peut-être n'est pas. Rodrigue est offensé et le comte a fait l'outrage. Ils sont sortis ensemble. En faut-il davantage? Eh bien,
Ils se battront puisque vous le voulez. Mais Rodrigue ira-t-il si loin que vous allez? Que veux-tu? Je suis folle et mon esprit s'égare. Tu vois par là quel mot cet amour me prépare. Viens dans mon cabinet consoler mes ennuis, et ne me quitte point dans le trouble où je suis. Scène 6. Don Fernand, Don Arias, Don Sanche. Le comte est donc si vain et si peu raisonnable. Ose-t-il croire encore son crime pardonnable? Je l'ai de votre part longtemps entretenu. J'ai fait mon pouvoir, sire, et n'ai rien obtenu. Juste cieux! Ainsi donc un sujet téméraire a si peu de respect et de soin de me plaire. Il offense Don Diègue et méprise son roi. Au milieu de ma cour, il me donne la loi. Qu'il soit brave guerrier, qu'il soit grand capitaine, je saurais bien rabattre une humeur si hautaine. Fût-il la valeur même et le dieu des combats, il verra ce que c'est que de n'obéir pas. Quoiqu'il ait pu mériter une telle insolence, je l'ai voulu d'abord traiter sans violence. Mais, puisqu'il en abuse, allez dès aujourd'hui, soit qu'il résiste ou non, vous assurer de lui. Peut-être un peu de temps le rendrait moins rebelle. On l'a pris tout bouillant encore de sa querelle. Sire, dans la chaleur d'un premier mouvement, un cœur si généreux se rend malaisément. Il voit bien qu'il a tort, mais une âme si haute n'est pas sitôt réduite à confesser sa faute. Don Sanche, taisez-vous et soyez avertis qu'on se rend criminel à prendre son parti. J'obéis et me tais, mais de grâce encore, sire, 2 mots en sa défense. Et que pouvez-vous dire? Qu'une âme accoutumée aux grandes actions ne se peut abaisser à des soumissions. Elle n'en conçoit point qui s'explique sans honte, et c'est à ce mot seul qu'a résisté le comte. Il trouve en son devoir un peu trop de rigueur, et vous obéirait, s'il avait moins de cœur. Commandez que son bras, nourri dans les alarmes, répare cette injure à la pointe des armes. Il satisfera, sire, et vienne qui voudra. Attendant qu'il ait su, voici qui répondra. Vous perdez le respect, mais je pardonne à l'âge, et j'excuse l'ardeur en un jeune courage. Un roi dont la prudence a de meilleurs objets et meilleur ménager du sang de ses sujets. Je veille pour les miens, mes soucis les conservent, comme le chef a soin des membres qui le servent. Ainsi votre raison n'est pas raison pour moi. Vous parlez en soldat, je dois agir en roi. Et quoi qu'on veuille dire, et quoi qu'il ose croire, le comte, à m'obéir, ne peut perdre sa gloire. D'ailleurs l'affront me touche. Il a perdu d'honneur celui que de mon fils j'ai fait le gouverneur. S'attaquer à mon choix, c'est se prendre à moi-même, et faire un attentat sur le pouvoir suprême. N'en parlons plus. Au reste, on a vu 10 vaisseaux de nos vieux ennemis arborer des drapeaux. Vers la bouche du fleuve, ils ont osé paraître. Les morts ont appris par force à vous connaître, et tant de fois vaincus, ils ont perdu le cœur de se plus hasarder contre un si grand vainqueur. Ils ne verront jamais sans quelque jalousie mon sceptre en dépit d'eux régir l'Andalousie. Et ce pays si beau qu'ils ont trop possédé avec un œil d'envie et toujours regardé. C'est l'unique raison qui m'a fait dans Séville placer depuis 10 ans le trône de Castille, pour les voir de plus près, et d'un ordre plus prompt renverser aussitôt ce qu'ils entreprendront. Ils savent aux dépens de leur plus digne tête combien votre présence assure vos conquêtes. Vous n'avez rien à craindre. Et rien à négliger. Le trop de confiance attire le danger. Et vous n'ignorez pas qu'avec fort peu de peine, un flux de pleine mer jusqu'ici les amène. Toutefois, j'aurais tort de jeter dans les cœurs, la vie étant mal sûre, de panique-terreur. L'effroi que produirait cette alarme inutile dans la nuit qui survient troublerait trop la ville. Faites doubler la garde, au mur et sur le pont. C'est assez pour ce soir. Scène 7. Don Fernand, Don Sanche, Don Alonse. Sire, le comte est mort. Don Diègue, par son fils, a vengé son offense. Dès que j'ai vu l'affront,
J'ai prévu la vengeance, et j'ai voulu dès lors prévenir ce malheur. Chimène à vos genoux apporte sa douleur. Elle vient tout en pleurs vous demander justice. Bien qu'à ses déplaisirs mon âme compatisse, ce que le comte a fait semble avoir mérité ce digne châtiment de sa témérité. Quelque juste pourtant que puisse être sa peine, je ne puis, sans regret, perdre un tel capitaine. Après un long service à mon état rendu, après son sang pour moi 1000 fois répandu, à quelque sentiment que son orgueil m'oblige, sa perte m'affaiblit, et son trépas m'afflige. Scène 8. Don Fernand, Don Diègue, Chimène, Don Sanche, Don Arias, Don Alonse. Sire, sire, justice. Ah, sire, écoutez-nous. Je me jette à vos pieds. J'embrasse vos genoux. Je demande justice. Entendez ma défense. D'un jeune audacieux punissez l'insolence. Il a de votre sceptre abattu le soutien. Il a tué mon père. Il a vengé le sien. Au sang de ses sujets, un roi doit la justice. Pour la juste vengeance, il n'est point de supplice. Levez-vous l'un et l'autre, et parlez à loisir. Chimène, je prends part à votre déplaisir. D'une égale douleur je sens mon âme atteinte. Vous parlerez après, ne troublez pas sa plainte. Sire, mon père est mort. Mes yeux ont vu son sang couler à gros bouillons de son généreux flanc. Ce sang qui tant de fois garantit vos murailles, ce sang qui tant de fois vous gagna des batailles, ce sang qui tout sorti fume encore de courroux de se voir répandu pour d'autres que pour vous, qu'au milieu des hasards n'osait verser la guerre, Rodrigue en votre cour vient d'en couvrir la terre. J'ai couru sur le lieu, sans force et sans couleur, je l'ai trouvé sans vie. Excusez ma douleur, sire, la voix me manque à ce récit funeste. Mes pleurs et mes soupirs vous diront mieux le reste. Prends courage, ma fille, et sache qu'aujourd'hui ton roi te veut servir de père au lieu de lui. Sire, de trop d'honneur ma misère est suivie. Je vous l'ai déjà dit, je l'ai trouvé sans vie. Son flanc était ouvert, et pour mieux m'émouvoir, son sang sur la poussière écrivait mon devoir. Ou plutôt, sa valeur en cet état réduite me parlait par la plaie et hâtait ma poursuite. Et pour se faire entendre au plus juste des rois, par cette triste bouche elle empruntait ma voix. Sire, ne souffrez pas que sous votre puissance règne devant vos yeux une telle licence, que les plus valeureux, avec impunité, soient exposés au coup de la témérité, qu'un jeune audacieux triomphe de leur gloire, se baigne dans leur sang et brave leur mémoire. Un si vaillant guerrier qu'on vient de vous ravir éteint, s'il n'est vengé, l'ardeur de vous servir. Enfin mon père est mort, j'en demande vengeance, plus pour votre intérêt que pour mon allégeance. Vous perdez en la mort d'un homme de son rang. Vengez-la par un autre, et le sang par le sang. Immolez, non à moi, mais à votre couronne, mais à votre grandeur, mais à votre personne. Immolez, dis-je, sire, au bien de tout l'État, tout ce qu'enorgueillit un si haut attentat. Don Diègue répondait. Qu'on est digne d'envie. Lorsqu'en perdant la force on perd aussi la vie. Et qu'un long âge apprête aux hommes généreux, au bout de leur carrière, un destin malheureux. Moi, dont les longs travaux ont acquis tant de gloire, moi que, jadis, partout a suivi la victoire, je me vois aujourd'hui, pour avoir trop vécu, recevoir un affront et demeurer vaincu. Ce que n'a pu jamais combat, siège, embuscade, ce que n'a pu jamais Aragon ni Grenade, ni tous vos ennemis, ni tous mes envieux, le comte, en votre cour, l'a fait presque à vos yeux. Jaloux de votre choix et fier de l'avantage que lui donnait sur moi l'impuissance de l'âge. Sire, ainsi, ses cheveux blanchis sous le harnois, ce sang, pour vous servir, prodiguait tant de foi, ce bras, jadis l'effroi d'une armée ennemie,
descendait au tombeau tout chargé d'infamie, si je n'eusse produit un fils digne de moi, digne de son pays et digne de son roi. Il m'a prêté sa main. Il a tué le comte. Il m'a rendu l'honneur. Il a lavé ma honte. Si montrer du courage et du ressentiment, si venger un soufflet mérite un châtiment, sur moi seul doit tomber l'éclat de la tempête. Quand le bras a failli, l'on en punit la tête. Qu'on nomme crime ou non ce qui fait nos débats, sire, j'en suis la tête. Il n'en est que le bras. Si Chimène se plaint qu'il a tué son père, il ne l'eût jamais fait, si je l'eusse pu faire. Immolez donc ce chef que les ans vont ravir, et conservez pour vous le bras qui peut servir. Aux dépens de mon sang, satisfaite Chimène, je n'y résiste point, je consens à ma peine. Et loin de murmurer d'un rigoureux décret, mourant sans déshonneur, je mourrai sans regret. L'affaire est d'importance, et bien considérée mérite en plein conseil d'être délibérée. Don Sanche remettez Chimène en sa maison. Don Diègue aura ma cour et sa foi pour prison. Qu'on me cherche son fils, je vous ferai justice. Il est juste, grand roi, qu'un meurtrier périsse. Prends du repos, ma fille, et calme tes douleurs. M'ordonner du repos, c'est croître mes malheurs. Fin du 2e acte. Troisième acte du Cid de Corneille. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Le Cid de Corneille, 3e acte. Scène première, Don Rodrigue, Elvire. Rodrigue, qu'as-tu fait? Où viens-tu, misérable? Suivre le triste cours de mon sort déplorable. Où prends-tu cette audace et ce nouvel orgueil de paraître en des lieux où tu remplis de deuil? Quoi? Viens-tu jusqu'ici braver l'ombre du comte? Ne l'as-tu pas tué? Sa vie était ma honte. Mon honneur de ma main a voulu cet effort. Mais chercher ton asile en la maison du mort? Jamais un meurtrier en fit-il son refuge? Et je n'y viens aussi que m'offrir à mon juge. Ne me regarde plus d'un visage étonné. Je cherche le trépas après l'avoir donné. Mon juge est mon amour. Mon juge est ma Chimène. Je mérite la mort de mériter sa haine. Et j'en viens recevoir comme un bien souverain, et l'arrêt de sa bouche, et le coup de sa main. Fuis plutôt de ses yeux, fuis de sa violence. À ses premiers transports dérobe ta présence. Va, ne t'expose point au premier mouvement que poussera l'ardeur de ses ressentiments. Non, non, ce cher objet à qui j'ai pu déplaire ne peut pour mon supplice avoir trop de colère. Et j'évite 100 morts qui me vont accabler, si pour mourir plus tôt, je puis la redoubler. Chimène est au palais de pleurs toute baignée, et n'en reviendra point que bien accompagnée. Rodrigue, fuis, de grâce, ôte-moi de soucis. Que dira-t-on point si l'on te voit ici? Veux-tu qu'un médisant, pour comble à sa misère, l'accuse d'y souffrir l'assassin de son père? Elle va revenir. Elle vient, je la vois. Du moins pour son honneur, Rodrigue, cache-toi. Scène 2, Don Sanche, Chimène, Elvire. Oui, madame, il vous faut de sanglantes victimes. Votre colère est juste et vos pleurs légitimes. Et je n'entreprends pas, à force de parler,
ni de vous adoucir, ni de vous consoler. Mais si de vous servir je puis être capable, employez mon épée à punir le coupable. Employez mon amour à venger cette mort. Sous vos commandements, mon bras sera trop fort. Malheureuse. De grâce, acceptez mon service. J'offenserai le roi qui m'a promis justice. Vous savez qu'elle marche avec tant de langueur, qu'assez souvent le crime échappe à sa longueur. Son cours, lent et douteux, fait trop perdre de larmes. Souffrez qu'un cavalier vous venge par les armes. La voix en est plus sûre et plus prompte à punir. C'est le dernier remède. Et s'il y faut venir, et que de mes malheurs cette pitié vous dure, vous serez libre alors de venger mon injure. C'est l'unique bonheur où mon âme prétend, et pouvant l'espérer, je m'en vais trop content. Scène 3. Chimène, Elvire. Enfin je me vois libre, et je puis, sans contrainte, de mes vives douleurs te faire voir l'atteinte. Je puis donner passage à mes tristes soupirs. Je puis t'ouvrir mon âme et tous mes déplaisirs. Mon père est mort, Elvire, et la première épée dont s'est armé Rodrigue a sa trame coupée. Pleurez, pleurez, mes yeux, et fondez-vous en eau. La moitié de ma vie a mis l'autre au tombeau, et m'oblige à venger, après ce coup funeste, celle que je n'ai plus, sur celle qui me reste. Reposez-vous, madame. Ah, que mal à propos, dans un malheur si grand tu parles de repos. Par où sera jamais ma douleur apaisée, si je ne puis haïr la main qui l'a causée? Et que dois-je espérer qu'un tourment éternel, si je poursuis un crime, aimant le criminel? Il vous prive d'un père et vous l'aimez encore? C'est peu de dire aimer, Elvire. Je l'adore. Ma passion s'oppose à mon ressentiment. Dedans mon ennemi je trouve mon amant, et je sens qu'en dépit de toute ma colère, Rodrigue dans mon cœur combat encore mon père. Il l'attaque, il le presse, il cède, il se défend, tantôt fort, tantôt faible, et tantôt triomphant. Mais en ce dur combat de colère et de flamme, il déchire mon cœur sans partager mon âme, et quoique mon amour ait sur moi de pouvoir, je ne consulte point pour suivre mon devoir. Je cours sans balancer où mon honneur m'oblige. Rodrigue m'est bien cher, son intérêt m'afflige, mon cœur prend son parti. Mais malgré son effort, je sais ce que je suis, et que mon père est mort. Pensez-vous le poursuivre? Ah, cruelle pensée, et cruelle poursuite où je me vois forcée. Je demande sa tête et crains de l'obtenir. Ma mort suivra la sienne, et je le veux punir. Quittez, quittez, madame, un destin si tragique. Ne vous imposez point de loi si tyrannique. Quoi? Mon père étant mort et presque entre mes bras, son sang criera vengeance et je ne l'aurai pas? Mon cœur, honteusement surpris par d'autres charmes, croira ne lui devoir que d'impuissantes larmes? Et je pourrai souffrir qu'un amour suborneur, sous un lâche silence, étouffe mon honneur. Madame, croyez-moi, vous serez excusable d'avoir moins de chaleur contre un objet aimable. Contre un amant si cher, vous avez assez fait, vous avez vu le roi, non pressez point les faits, ne vous obstinez point en cette humeur étrange. Il y va de ma gloire, il faut que je me venge. Et de quoi que nous flatte un désir amoureux, toute excuse est honteuse aux esprits généreux. Mais vous aimez Rodrigue, il ne peut vous déplaire. Je l'avoue. Après tout, que pensez-vous donc faire? Pour conserver ma gloire et finir mon ennui, le poursuivre, le perdre, et mourir après lui. Scène 4. Don Rodrigue, Chimène, Elvire. Eh bien, sans vous donner la peine de poursuivre, assurez-vous l'honneur de m'empêcher de vivre. Elvire, où sommes-nous? Et qu'est-ce que je vois? Rodrigue en ma maison? Rodrigue devant moi? N'épargnez point mon sang. Goûtez, sans résistance, la douceur de ma perte et de votre vengeance. Hélas! Écoute-moi. Je me meurs. Un moment. Va, laisse-moi mourir. 4 mots seulement. Après, ne me réponds qu'avec cette épée. Quoi? Du sang de mon père encore toute trempée?
Ma Chimène, ôte-moi cet objet odieux qui reproche ton crime et ta vie à mes yeux. regarde-le plutôt pour exciter ta haine, pour croître ta colère et pour hâter ma peine. Il est un de mon sang. Plonge-le dans le mien et fais-lui perdre ainsi la teinture du tien. Ah, quelle cruauté qui tout en un jour tue le père par le faire et la fille par la vue. Ôte-moi cet objet, je ne puis le souffrir. Tu veux que je t'écoute et tu me fais mourir. Je fais ce que tu veux, mais sans quitter l'envie de finir par tes mains ma déplorable vie. Car enfin n'attends pas de mon affection un lâche repentir d'une bonne action. L'irréparable effet d'une chaleur trop prompte déshonorait mon père et me couvrait de honte. Tu sais, comme un soufflet touche un homme de cœur. J'avais part à l'affront, j'en ai cherché l'auteur. Je l'ai vu, j'ai vengé mon honneur et mon père. Je le ferais encore si j'avais à le faire. Ce n'est pas qu'en effet, contre mon père et moi, ma flamme assez longtemps n'ait combattu pour toi. Juge de son pouvoir. Dans une telle offense, j'ai pu délibérer si j'en prendrais vengeance. Réduit à te déplaire ou souffrir un affront, j'ai pensé qu'à son tour, mon bras était trop prompt. Je me suis accusé de trop de violence, et ta beauté, sans doute, emportait la balance, à moins que d'opposer à tes plus forts appâts, qu'un homme sans honneur ne te méritait pas. Que malgré cette part que j'avais en ton âme, qui m'aima généreux, me haïrait infâme, qu'écouter ton amour, obéir à ta voix, c'était m'en rendre indigne et diffamer ton choix. Je te le dis encore, et quoique j'en soupire, jusqu'au dernier soupir, je veux bien le redire. Je t'ai fait une offense, et j'ai dû m'y porter pour effacer ma honte et pour te mériter. Mais quitte envers l'honneur et quitte envers mon père, c'est maintenant à toi que je viens satisfaire. C'est pour t'offrir mon sang qu'en ce lieu tu me vois. J'ai fait ce que j'ai dû, je fais ce que je dois. Je sais qu'un père mort t'arme contre mon crime. Je ne t'ai pas voulu dérober ta victime. Immole avec courage au sang qu'il a perdu, celui qui met sa gloire à l'avoir répandu. Ah, Rodrigue, il est vrai, quoique ton ennemi, je ne puis te blâmer d'avoir fui l'infamie, et de quelque façon qu'éclatent mes douleurs, je ne t'accuse point, je pleure mes malheurs. Je sais ce que l'honneur, après un tel outrage, demandait à l'ardeur d'un généreux courage. Tu n'as fait le devoir que d'un homme de bien. Mais aussi, le faisant, tu m'as appris le mien. Ta funeste valeur m'instruit par ta victoire. Elle a vengé ton père et soutenu ta gloire. Même soin me regarde, et j'ai, pour m'affliger, ma gloire à soutenir, et mon père à venger. Hélas, ton intérêt ici me désespère. Si quelque autre malheur m'avait ravi mon père, mon âme aurait trouvé dans le bien de te voir l'unique allègement qu'elle eût pu recevoir, et contre ma douleur, j'aurais senti des charmes quand une main si chère eût essuyé mes larmes. Mais il me faut te perdre après l'avoir perdu. Cet effort sur ma flamme à mon honneur est dû, et cet affreux devoir dont l'ordre m'assassine me force à travailler moi-même à ta ruine, car enfin, n'attends pas de mon affection de lâches sentiments pour ta punition. De quoi qu'en ta faveur notre amour m'entretienne, ma générosité doit répondre à la tienne. Tu t'es, en m'offensant, montré digne de moi. Je me dois, par ta mort, montrer digne de toi. Ne diffère donc plus ce que l'honneur t'ordonne. Il demande ma tête,
et je te l'abandonne, faisant un sacrifice à ce noble intérêt. Le coup m'en sera doux, aussi bien que l'arrêt. Attendre après mon crime une lente justice, c'est reculer ta gloire, autant que mon supplice. Je mourrai trop heureux, mourant d'un coup si beau. Va, je suis ta partie et non pas ton bourreau. Si tu m'offres ta tête, est-ce à moi de la prendre? Je la dois attaquer, mais tu dois la défendre. C'est d'un autre que toi qu'il me faut l'obtenir. Et je dois te poursuivre et non pas te punir. De quoi qu'en ma faveur notre amour t'entretienne, ta générosité doit répondre à la mienne. Et pour venger un père emprunter d'autres bras, ma Chimène, crois-moi, c'est n'y répondre pas. Ma main seule du mien a su venger l'offense. Ta main seule du tien doit prendre la vengeance. Cruel, à quel propos sur ce point obstiné? Tu t'es vengé sans aide et tu m'en veux donner? Je suivrai ton exemple et j'ai trop de courage pour souffrir qu'avec toi ma gloire se partage. Mon père et mon honneur ne veulent rien devoir aux traits de ton amour ni de ton désespoir. Rigoureux point d'honneur, hélas, quoi que je fasse, ne pourrais-je à la fin obtenir cette grâce au nom d'un père mort ou de notre amitié? Punis-moi par vengeance ou du moins par pitié. Ton malheureux amant aura bien moins de peine à mourir par ta main qu'à vivre avec ta haine. Va, je ne te hais point. Tu le dois. Je ne puis. Crains-tu si peu le blâme et si peu les faux bruits? Quand on saura mon crime et que ta flamme dure, que ne publieront point l'envie et l'imposture, force-les au silence, et sans plus discourir, sauve ta renommée en me faisant mourir. Elle éclate bien mieux en te laissant la vie, et je veux que la voix de la plus noire envie élève au ciel ma gloire et plaigne mes ennuis, sachant que je t'adore et que je te poursuis. Va-t'en, ne montre plus à ma douleur extrême ce qu'il faut que je perde, encore que je l'aime. Dans l'ombre de la nuit cache bien ton départ. Si l'on te voit sortir, mon honneur court hasard. La seule occasion qu'aura la médisance, c'est de savoir qu'ici j'ai souffert ta présence. Ne lui donne point lieu d'attaquer ma vertu. Que je meure. Va-t'en. À quoi te résous-tu? Malgré des feux si beaux qui troublent ma colère, je ferai mon possible à bien venger mon père. Mais, malgré la rigueur d'un si cruel devoir, mon unique souhait est de ne rien pouvoir. Oh, miracle d'amour! Ô comble de misère! Que de maux et de pleurs nous coûteront nos pères! Rodrigue, qui l'eût cru? Chimène, qui l'eût dit? Que notre heure fût si proche et sitôt se perdit. Et que si près du port, contre toute apparence, un orage si prompt brisa notre espérance. Ah, mortelle douleur! Ah, regret superflu! Va-t'en, encore un coup, je ne t'écoute plus. Adieu, je vais traîner une mourante vie, tant que par ta poursuite elle me soit ravie. Si j'en obtiens l'effet, je t'engage ma foi de ne respirer pas un moment après toi. Adieu, sors, et surtout garde bien qu'on te voie. Madame, quelques mots que le ciel nous envoie. Ne m'importune plus, laisse-moi soupirer. Je cherche le silence et la nuit pour pleurer. Scène 5, Don Diègue. Jamais nous ne goûtons de parfaite allégresse. Nos plus heureux succès sont mêlés de tristesse. Toujours quelque souci en ces événements trouble la pureté de nos contentements. Au milieu du bonheur, mon âme en sent l'atteinte. Je nage dans la joie,
et je tremble de crainte. J'ai vu mort l'ennemi qui m'avait outragé, et je ne saurais voir la main qui m'a vengé. En vain je m'y travaille, et d'un soin inutile, tout cassé que je suis, je cours toute la ville. Ce peu que mes vieux ans m'ont laissé de vigueur se consume sans fruit à chercher ce vainqueur. À toute heure, en tout lieu, dans une nuit si sombre, je pense l'embrasser et n'embrasse qu'une ombre. Et mon amour, déçu par cet objet trompeur, se forme des soupçons qui redoublent ma peur. Je ne découvre point de marque de sa fuite. Je crains du comte mort, les amis et la suite. Leur nombre m'épouvante et confond ma raison. Rodrigue ne vit plus, ou respire en prison. Juste cieux, me trompais-je encore à l'apparence, ou si je vois enfin mon unique espérance? C'est lui, n'en doutons plus, mes vœux sont exaucés, ma crainte est dissipée, et mes ennuis cessés. Scène 6, Don Diègue, Don Rodrigue. Rodrigue, enfin, le ciel permet que je te voie. Hélas! Ne mêle point de soupirs à ma joie, laisse-moi prendre haleine afin de te louer. Ma valeur n'a point lieu de te désavouer. Tu l'as bien imité, et ton illustre audace fait bien revivre en toi les héros de ma race. C'est d'eux que tu descends, c'est de moi que tu viens. Ton premier coup d'épée égale tous les miens. Et d'une belle ardeur ta jeunesse animée par cette grande épreuve atteint ma renommée. Appui de ma vieillesse et comble de mon heure, touche ces cheveux blancs à qui tu rends honneur. Viens baiser cette joue, et reconnais la place où fut empreint l'affront que ton courage efface. L'honneur vous en est dû. Je ne pouvais pas moins, étant sorti de vous et nourri par vos soins. Je m'en tiens trop heureux, et mon âme est ravie, que mon coup d'essai plaise à qui je dois la vie. Mais parmi vos plaisirs, ne soyez point jaloux, si je m'ose à mon tour satisfaire après vous. Souffrez qu'en liberté mon désespoir éclate. Assez et trop longtemps votre discours le flatte. Je ne me repens point de vous avoir servi, mais rendez-moi le bien que ce coup m'a ravi. Mon bras pour vous venger, armé contre ma flamme, par ce coup glorieux m'a privé de mon âme. Ne me dites plus rien. Pour vous, j'ai tout perdu. Ce que je vous devais, je vous l'ai bien rendu. Porte plus haut le fruit de ta victoire. Je t'ai donné la vie et tu me rends ma gloire. Et d'autant que l'honneur m'est plus cher que le jour, d'autant plus maintenant, je te dois de retour. Mais d'un cœur magnanime, éloigne ces faiblesses. Nous n'avons qu'un honneur. Il est temps de maîtresse. L'amour n'est qu'un plaisir. L'honneur est un devoir. Ah, que me dites-vous? Ce que tu dois savoir. Mon honneur offensé sur moi-même se venge, et vous m'osez pousser à la honte du change.
L'infamie est pareille, et suit également le guerrier sans courage et le perfide amant. À ma fidélité, ne faites point d'injures. Souffrez-moi généreux sans me rendre parjure. Mes liens sont trop forts pour être ainsi rompus. Ma foi m'engage encore si je n'espère plus. Et ne pouvant quitter ni posséder Chimène, le trépas que je cherche est ma plus douce peine. Il n'est pas temps encore de chercher le trépas. Ton prince et ton pays ont besoin de ton bras. La flotte qu'on craignait dans ce grand fleuve entrée croit surprendre la ville et piller la contrée. Les morts vont descendre, et le flux et la nuit, dans une heure, à nos murs, les amènent sans bruit. La cour est en désordre et le peuple en alarme. On n'entend que des cris, on ne voit que des larmes. Dans ce malheur public, mon bonheur a permis que j'ai trouvé chez moi 500 de mes amis qui, sachant mon affront, poussés d'un même zèle, se venaient tous offrir à venger ma querelle. Tu les as prévenus, mais leurs vaillantes mains se tremperont bien mieux au sang des Africains. Va, marcher à leur tête où l'honneur te demande, c'est toi que veut pour chef leur généreuse bande. De ces vieux ennemis, va soutenir l'abord. Là, si tu veux mourir, trouve une belle mort. Prends-en l'occasion puisqu'elle t'est offerte. Fais devoir à ton roi son salut à ta perte. Mais reviens-en plutôt les palmes sur le front. Ne borne pas ta gloire à venger un affront, porte-la plus avant, force par ta vaillance ce monarque au pardon. Et Chimène, au silence. Si tu l'aimes, apprends que revenir vainqueur, c'est l'unique moyen de regagner son cœur. Mais le temps est trop cher pour le perdre en paroles. Je t'arrête en discours et je veux que tu voles. Viens, suis-moi, va combattre et montrer à ton roi que ce qu'il perd au compte, il le recouvre en toi. Fin du 3e acte.